12 төгүлүн ыытыллар Сээркээн сэһэнньиттэр краеведческай ааҕыы поэт, кыраайы үөрэтээччи Сардаана Ануфриева Амгинская сырдык аатыгар ананна. Кини урукку сылларга бу тэрээһини өйөөн элбэх сүбэ-ама биэрэн үлэлэспитэ. Билигин Сээркээҥҥэ киирбит үлэлэр хомуурунньук буолан тахсана дьон-сэргэ биһирэбилин ылаллар. Сардаана Амгинская холобура кини олоҕун соругунан бу төрөөбүт дойдутун историятын үөрэтии этэ. Онтон бу краеведческай ааҕыылар сыалларынан-соруктарынан ыытыллар сыалларын-соруктарын эмиэ төрөөбүт дойдубут бу Аммабыт улууспут историятын үөрэтии буолар. Онон хайда эрэ биһи ыкса ситимнээх курдук хаананабыт. Ону бастаан аан бастаан 2002 сыллаахтан биһи саҕалаабыппыт бу краеведческай ааҕыыларбытын ыытыыга. Онно бу ыытарбытыгар куораттан Сардаана Амгинскаяны уонна Баһылай Харысхалы ыҥырбыппыт. Ону киниэн үчүгэй баатык ыҥырыыбытын ылынан үөрэ-көтө тахсаннар дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлэспиттэрэ. Онон былаана биһи бу Сардаана Амгинская олоххара бастааҥыттан биһиэхэ итинник сүбэ-ама биэрбитин ону кини алгыһын ылбыт курдук сананабыт. Уонна кини сүбэтэ-амата биһиэхэ үрдээн көмөлөспүтэ диэн сыаналыыбыт. Ааҕыыга поэтесса бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Ксения Ануфриева балтын сырдык эриһигэр анаммыт тэрээһиҥҥэ долгуйан туран кытынна. Амма улууһун библиотеката маннык тэрээһини тэрийэригэр тэрийэр диэни истэн бараммыт биһи олус долгуйан үөрэн хайаан да кыттыыны ылыахтаахпыт диэн санаан олох үлэттэн көҥүллэтэн туран тиийэн кэллибит. Уонна ити оҕолор даҕаны улахан даҕаны дьон элбэх баҕайы киһи олох эрдэттэн бэлэмнэнэн дакылаат суруйбуттар. Үчүгэй баайытык ити туох сыһыарыыта эгинэ били туохха экраҥҥа көстөр сыһыарыылаах эгиннээх темата эгин эмиэ адьахай киэҥ эбит. Ол оннуттан бүгүн барытын көрүөхпүт, истиэхпит, сыаналыахпыт дии саныыбын. Оннооттон Сардаана Амгинская төһө да кылгас олоҕу олордор, кини чаҕылхай олоҕу олорон ааспыт ааспыта. Олох студент кэмиттэн ылата кини олох бу Амматын историятын, кыраайы үөрэтэргэ элбэх үлэни олох эдэр эрдэҕиттэн саҕалаан элбэх үлэни таһааттарда. Бу республикаҕа бастакы Амма улууһун историята диэн кини кинигэни таһаарбыта. Ааҕыы икки бөлөҕүнэн бэрт сэргэхтик барда. Ол курдук оскуола оҕолоро итиэннэ улахан дьон Сардаана Павловна олоҕун уонна айар үлэтин, итиэннэ төрөөбүт кыраайы үөрэтиигэ чинчийбит үлэтин ырыттылар. Олус долгуйдум. Онтон бастакыбытынан кыттар быһыытынан ол иһин оттон үчүгэй буолла маннык туох ыытыллара иһин туһалаах дии саныыбын. Үлэм аата Сардаана Амгинская ыра санаата олоххо диэн. Бу кини Амма олоҥхото уонна олоҥхоһуттара диэн бырайыак олохтообута ол онно ол бырайыакка биһиги кыттабыт. Сэркэн сэһэнньиттэр 12 сааҕы кыайыылаахтарынан оҕолорго Сатаҕай орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Вика Никитина, Сардаана Амгинская уонна кини Санета диэн үлэтинэн, онтон улахан дьоҥҥо Реквием поэма и перевод диэн үлэтинэн Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуола учуутала Федор Никанорович Мартынов буоллулар. Ааҕыы бары кыттааччыларыгар сертификат, кыайыылаахтарга өйдөбүнньүк бэлэх туттардылар.